Ka lheueh ya Allah, ka lheueh ka. Ibrahim, peugöt asoe ticén peuet boh tumpok. Siap ya Allah. Jampu asoe. Asoe lheueh boh meujampu ngon reupie. Boh meujampu ngon merpati. Boh meujampu ngon kleueng atau burung apa saja. Peuet boh nyan teutap jampu, peuet boh tumpok. Lam saboh tumpok nyan, nyan peuet macam asoe ticén. Demikian juga tumpok nyang laén. Ka lheueh ya Tuhan, ka selesai. Ka lheueh ka. Wéh, peuduek ateueh bukét. Peuduek ateueh peuet boh bukét. Maséng-maséng tumpok peuduek ateueh peuet boh bukét. Siap ya Allah. Ka lheueh Tuhan, ka lheueh ka. Turun engkau. Maka Nabi Ibrahim turun. Ka lheueh turun ya Allah. Ha, panggil mereka. Lheueh cit. Wahai burung-burung, kemarilah. Teungku meutuah, ipo asoe ticén. Asoe ticén sikrek-krek ipo. Asoe lheueh meusapat ngon asoe lheueh, imita badan droe maséng-maséng. Watée asoe lheueh meujampu ngon merpati, isurot nyan kon najis. Isurot. Maka akhirnya man peuet boh cicém meusapat ngon meusikrek asoe hana meujampu. Selanjutnya, bulée lheueh ipo bak badan lheueh. Bulée rampie lheueh ipo bak badan rampie lheueh. Demikian juga burung-burung yang lain. Nabi Ibrahim geudong meutatap ie mata roh, Allah Maha Kuasa. Meutamah iman Nabi Ibrahim. Iman bisa bertambah. Kana badan cicém, lheueh kana badan, rampie lheueh kana badan, merpati kana badan, demikian juga yang lain, tinggal ulée. Hi dipo ulée lheueh, mencari badannya masing-masing. Ulée lheueh imita badan lheueh, ulée rampie lheueh imita badan rampie lheueh. Cukup luar biasa ketika ulée lheueh meusapat ngon rampie lheueh, maka ulée bunoe disurot nyan kon badan jih. Apakah ini tidak cukup bahwa Allah itu Maha Kuasa? Nyoe keunoe teungku. Meutumpok tuboh Nabi Ibrahim. Maha Kuasa, ya Allah. Nyan na, iman bisa bertambah. Jauh berjalan banyak dilihat. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Hai, tapike teungku, laôt nyan lôn. Peue dalam laôt nyan meuribée jinéh boh. Kuasa Allah. Lam laôt na krueng, lam laôt na krueng. Meunyoe lam krueng na laôt. Tapi lam laôt na krueng, lam laôt na gunong, lam laôt na asèe, laôt na manyét. Meujinéh-jinéh cicém lam laôt, eungkôt lam laôt. Neusitanyong sigoe bak ureuëng nyang drop-drop eungkôt dari jameun trok malam nyoe, teumasok ureuëng pidato sigoe-goe na nyang keumoe. Tanggai padum na geupiléh, na geupeuleueh bijéh eungkôt lam laôt. Dan ka sép. Maka Allah sebagai dalil, Allah sebagai dalil adanya alam ini. Maka Allah keu dalil alam ini sebagai madlul nyang ka sép bagi geutanyoe, insya Allah. Kan seulamat iman teuka ubak Allah Subhanahu wa Taala. Iman bisa bertambah dengan pengetahuan. Nah, atau dayah ka duek-duek siat. Keupeue kitab tauhid? Keupeue kitab tauhid? Iman nyang na bunoe mangat sah. Kitab tauhid, dan bunoe tauhid supaya iman nyang ka na mendapat legalitas, supaya geulegalisir Allah Subhanahu wa Taala bahwa iman ini benar. Makna ilmu tauhid, iman goyang lain. Maka butuh pengetahuan ilmu tauhid, ilmu yang membicarakan tentang ketuhanan. Di sinan tameurunoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi. Wujud geutanyoe, wujud idhafi. Geutanyoe lam donya nyoe bayang-bayang daripada wujudnya Allah Subhanahu wa Taala. Andai Allah tidak ada dan mustahil Allah hana, maka hana mungkin na bayang-bayang. Meunyoe meunan, mustahil na bayang-bayang meunyoe hana nyang po bayang. Nyang dibicarakan bak dayah. Nyang keuh bak dayah. Ulée bak dayah. Nah, lawét nyoe nyang peugah lé ureueng, Allah na, nyang lagèe nyoe, tiep-tiep uroe teungku, tiep-tiep uroe peutamong bak Twitter, bak Instagram, tiep-tiep uroe. Pakon? Mangat baca lé ureueng hana beuet. Nah, mangat lawan ureueng seumeubeuet. Bahaya that. Tiep-tiep uroe peutamong. Ya. Tuhan na, dia mengaku. Tuhan itu di Arasy. Nyang kon dongeng bukan? Meunyoe lôn peugah nyang salah, dosa Allah. Tuhan di Arasy. Idéh geuduek. Hana mungken hana teumpat duek. Nyan jipatéh lé ureueng atau beupatéh. Dalé jih, teuka seumeubeuet bak majelis, mantong na cit ureueng gurèe. Jadi Allah ka di langèt gurèe, mantong na gurèe. Nyan ka maté gurèe. Ben geuraba lagèe asai. Hai ka. Mak meunyoe ka di langèt, peubuet cit teungku imum teuh Quran jaroe langèt nyan, kok bahaya. Rupanya kok bisik. Ieu teungku imum nyan jaroe. Maknanya, kon jaroe mantong gurèe meuseujid. Teungku imum teuh Quran, geujeuet lom lagi. Ya Allah, bibit nyang meunan. Ya Allah, ka leubeh uji lom keudeh cit lagi. Nyan kiban cara tajeuet. Pakon jaroe u langèt teuh luwah. Karena kiblat dunia itu langèt. Kiblat donya langèt, maka jaroe meudoa menghadap kiblat. Kiblat doa, bèk salah tu. Maka kami betul melihat, memohon kepada Zat yang Maha Tinggi. Tinggi keudeh, masa tinggi keudeh. Nyang ureueng meunan, meunan payah meujeulaih. Na tamakheun kepada Allah yang Maha Tinggi. Nyan, maaf. Ente duek lom, tayang lom bak bola. Kata lom gah. Nyoe nasi dakwah. Ye buet laén lom tu. Na ureueng doa meunan. Ya Allah, kamoe mohon kepada Droeneuh Zat yang Maha Tinggi. Makanya dari gede, bukan bermakna Allah di sana. Ka saboh ka peugah. Kita yang duit beukajian di dunia ini. Meunyoe kon Tuhan di langèt, meukeubut Nabi gamè lé u langèt. Nyan dong, keudua dong. Nabi geucok seumayang u langèt bak Allah. Allah geupreh idéh. Enteuk teuka geupreh idéh, lagèe teuka geupreh idéh yah di pasar. Nyang meunan iman teungku meutuah meupalau akidah. Hana seulamat iman teuh. Hana seulamat iman kon gara-gara teuajép arak mantong. Hana seulamat iman kon gara-gara tameujudi chip mantong. Kon. Nyan bahaya that lom nyan. Taiktikeuet bahwa Allah di Arasy. Mi ayah berbahagia. Nyoe seucara akai lé. Meuseu na ureueng peugah bak droeneuh, Tuhan nyan nyoe di ateueh Arasy. Neutanyong bak ureueng nyan. Soe awai na Arasy ngon na Allah? Keu ureueng meunan, meunan ka jeuet neutanyong mantong. Pasti jaweueb awai na Allah, meunyoe jih kon ureueng kafé. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Dialah yang awal. Peue makna huwal awwalu bak Allah Subhanahu wa Taala? Maknanya adalah tidak ada sesuatu yang mendahului Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, selain Allah nyoe alam. Nyang kheun alam, nyang kon Allah mandum alam. Alam itu hudus. Sedangkan Allah kadim. Meunyoe meunan sapeue-sapeue hana, Allah nyang na. Meunan nyang berbahagia. Arasy juga dudoe na. Meunyoe kheun baharu, ada tanggal adanya. Na tanggai na dan tanggai meuakhé. Lagèe donya nyoe. Nyoe hudus. Na tanggai geupeujeuet lam ileumèe Allah, pajan geupeujeuet, dan na tanggai akhé bak Allah Taala. Karena kiamat droeneuh nyang teupeue, na tanggai akhé. Nyang baken cuman Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan ureueng peugah Allah di ateueh Arasy, neutanyong sigoe bak ureueng nyan, Yôh aras gohlom geupeujeuet, pat geuduek Tuhan, meunyoe peugah uroe nyoe Tuhan geuduek di ateueh aras. Watée aras gohlom na, seudangkan aras Allah nyang peujeuet, man pat geuduek, peue rumoh jih geuduek. Nyoe ureuëng syik nyang berbahagia. Hai soe ploh tanyoe. Hai taploh teungku ngon baca-baca koran dan sebagainya, ngon baca-baca YouTube, meusti na gurée. Keupeue geuyue gurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Nyan alasan gurée. Nyan seucara gamblang meunan laju. Nyan teuh nyang lé gob, Teungku Idris, ilmu sekarang ada di mana-mana. Kenapa mesti ada guru? Jawabannya adalah, keupeue gurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Maka tameugurée ureuëng syik nyang berbahagia. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman meukureueng ngon keubodohan. Nyan kon meukureueng iman, karena bodoh. Ipeugah Allah meubukok, meubuok, Allah meujasad, astagfirullahalazim. Payah tobat. Allah hana meujisim. Allah tidak mengambil tempat. Nyoe geujelaskan lam ilmu tauhid. Maka jitôb dayah. Bunoe, jak deungoe rah kitab ilmu tauhid sibeulée-beulée. Karena ilmu tauhid geupeurunoe ilmu fikah, supaya paham, supaya mahir tata cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangat muphom kiban taharah. Ya, ramé ureuëng geutem seumayang, tapi iéleumé hana. Ureuëng nyang ibadat hana iéleumé, binasa Islam. Ureuëng na iéleumé hana keureuja ibadat, binasa Islam. Islam ka binasa, hana geuteupeue droe. Mantong geupeugah bagoe, lôn ureuëng Islam nyan, padahai ka binasa. Meujudi hana pri-pri seumayang dong, ka binasa Islam. Hana geuteupeue droe. Ureuëng syik nyang berbahagia, ka dua macam beuna iéleumé. Sehingga tajak u mall geubri pahala, tajak u toilet geubri pahala. Nyan iéleumé mandum bicara ureuëng syik nyang berbahagia. Ya. Tajak bak WC geubri pahala, tateubiet dari WC geubri pahala, taseumayang geubri pahala, lheueh saleuem pih geubri pahala lé Allah. Tajak u peukan kareuna na iéleumé geubri pahala. Tajak u peukan tajak mukat doge geubri pahala. Tajak tét ruti tapi tana peugah keuneuk geubri pahala karena ada ilmu. Karena ban tateubiet bunoe, bismillah tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, neubi peusehat tuboh, nyoe lôn mita raseuki. Mudah-mudahan neubi raseuki keu lôn. Lôn bloe makanan, ipajoh lé aneuk lôn, tiga aneuk lôn, ipajoh droe. Neubi beuleubeh ya Allah, aneuk lôn bak dayah, peureulée jilbab siôh. Kana 6 buleuen ka lôn intat buet, cit trok nyan jilbab siôh ék lôn bloe. Neutamah ya Allah leubeh raseuki lôn bloe jilbab laén, geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Neuwoe u rumoh, ka lheueh geutagun bu lé ureueng inong. Ka geutagun kue-kue beuh. Neuintat siat sinyak keu sinyak u dayah. Geubri lom pahala. Ureueng peugöt kue di rumoh geubri pahala. Semuanya dengan ilmu, hadirin yang berbahagia. Meunyoe tatu'oh, sabe-sabe geusiapkan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, yang mesti ada, tidak boleh tidak, geupeurunoelah ilmu tasawuf lé. Carông that ilmu fikah. Ibadah luar biasa. Lihai that ibadat. Ya umon madu. Cara beuruduk muphom. Rukuk sujud paham, mahir. Tapi ilmu tasawuf hana teungku. Ureueng nyang hana ileumèe tasawuf meubacut pih dalam dada, dikhawatirkan ureueng nyan akan maté jahat. Maka bèk neuanggap sepele ileumèe tasawuf. Nyan peugöt. Maté jahat. Hana guna ibadah. Bandingan. Lagèe geutanyoe lagak that umong. Umong tanyoe lagak that. Ata taseumula bak umong tuah nyan, cit beda laju ngon tanaman gob, lagak laju. Umong lagak. Tapula tanaman lagak that. Pageue nyang hana. Hana pageue. Di umong gob laén kureueng-kureueng gèt bacut. Tanoh hana that gèt. Tanaman juga kurang baik. Tapi nyang kurang baik nyan mandum seulamat karena na pageue. Peunteng teungku tasawuf. Meunyoe hana meubacut, alamat ceulaka ulèe. Ôh tawoe bak Allah bisa maté jahat. Karena pakon? Batén tanyoe hana beutôi. Nyoe keuh nyoe mi ayah berbahagia. Tidak boleh tidak, tiga ilmu ini mesti kita miliki, hadirin berbahagia. Na padum boh-boh poin nyang penting lôn tuan sampaikan malam nyoe, untuk takaitkan ata nyoe pakiban akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe punya karakter yang tinggi. Akhlak droeneuh terpuji sangat. Sehingga Allah neupujoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kebagusan akhlak droeneuh. Meulasan. Kon geukheun-kheun karena Allah sayang Nabi Muhammad. Kon. Sehingga Allah neukheun, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, punya akhlak yang agung sekali. Takalon nyoe. Di antara jai-jai that akhlak Nabi, tapeugah baru boh. Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyan saboh. Hai leubuet. Tanyoe hai leubuet. Tapi nyan leubuet lé Nabi. Mam hai leubuet, peue jeuet peugah? Keu nyan ureueng sabe apa anu? Ureueng nyan nyan. Ma hai leubuet, peue neupeugah? Pakon? Lôn peugah karena ileumèe hana jeuet tasôb. Pakon lôn peugah? Karena lôn yakin lam kawan nyoe na syedara lôn nyang ék peubuet. Nyan maka lôn peugah. Tapi secara umum nyoe brat. Haba nyoe mangat peugah, mangat deungoe, cukup hék peubuet. Hék bukan arti tidak mampu. Tapi na meupadum droe ureueng, insya Allah lam kawan nyoe ék peubuet. Sabab hana saban mandum. Karakter geutanyoe hana saban mandum. Deungoe peugah-peugah. Nabi hana geubalah keujahatan ngon keujahatan. Di antara cukup le cerita, tapeugah saboh nyang paling that malam nyoe. Karena watèe gohlom peusapeue ka deungoe 12. Nah, berarti watèe tanyoe pidato siteungoh 12 tu. 2 goe teungoh 12 ka jeuet tahu. Ka. Mi, lam-lam kawan ujeuen meunan, lagèe lôn peugah bunoe, neujaweueb udeb lôn tanyong mangat seumangat dakwah tadi. Ha? Ilôn ka teuka-teuka udah, nan udah ini. Lôn cukup ya, bunyi tiep-tiep dia, dia bingung ya, cukup penting kok dah. Kontak aja. Ya, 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 ilôn kan duek. Kali-kali dia. Meusé droe nyoe neujak lewat dikeue rumoh gob. Ntée uroe. Asai ka lewat droeneuh, na saja tingkah aneh dari rumoh nyan. Asai ka lewat droeneuh ka ibatuk. Lôn tanyong bak droeneuh sikrek. Na mangat peurasaan neuh? Na mangat peurasaan? Hana. Apa lewat dia, dia? Mereka na batuk, ya, dia lewat dia. Ni kubra ureueng inong, kuikan. Watèe tawoe sigoe teuk, bang ka tawoe tanyoe, bang ka teuk keu rumoh tanyoe. Coba bayangkan meunyoe tiep uroe meunan. Tiep uroe meunan sampai dia lapor di dalam Pak Geuchik. Pak Geuchik, jurông nyang na keu rumoh populer, leubeh that leumeh leumeh lah. Pakon? Hana kujak lôn uroe nyan. Asai ka trok lôn nyan kai batuk. Batuk intat. Nyak peurumeuen that droeneuh ata lagèe-lagèe nyan. Bang na nanggap jurông bangai na cukai. Ah, bangai na peugah. Peue na lewat droeneuh. Ilôn rorong mong payah lewat. Nyan. Nabi geutanyoe, kon ibeutôi. Berarti ikak keu Nabi, ié babah langsung irudah. Ban lewat Nabi, pang irudah ié babah lé Yahudi. Peue na geubalah Nabi? Ha. Meunyoe geubalah jeuet, jeuet. Meunyoe tanyoe hana salah, dizalimi oleh orang lain, itu boleh balas secara hukum. Iji jaroe gantong ngon jaroe, mata ngon mata, gaki ngon gaki, geulinyueng ngon geulinyueng. Irudah ié babah ateueh tanyoe, tarudah keu jih, jeuet. Meunyoe hana sabab-sabab, pakon phon. Cuma hai eu sagai tanyoe, salah tindak. Hai kadang sagai, lhèe bu mata bak mata jih sagai lewat tanyoe, tarudah ié babah. Meunyoe tabalah jeuet Teungku Idris, jeuet. Tapi meunoe deungoe beugöt kiban cara balah. Bèk dia balah ju singoh. Beuneuyakin droeneuh adil. Beuadil. Sedangkan keadilan nyang na tok bak Allah, lam donya nyoe hana peue mita keadilan, hana, sampai ngon tumpah hana tumpah. Hana keadilan lam bumoe nyoe. Allah nyang adil. Bai udah ié babah teuh droeneuh, jeuet balah. Tapi yoh gohlom neubalah, neusukat ié babah jih nyang keunong di muka droeneuh. Neukalon bunoe ateueh pat keunong ié babah, bak idong keunong, bak mata hana. Nyan jaga beugöt, bèk sampai keunong mata jih. Nyang inoe rot keue keunoe, ka lheueh, ka lheueh neusukat. Berarti dari sinoe keunoe keunoe ié babah. Periksa ié babah lom. Jeuneh atau keadaan ié babah. Encer peue kental. Meunyoe encer ié babah jih, encer ata geutanyoe. Meunyoe hana deh, watée udah ié babah jih encer, ban tabalah lé tanyoe, leukét lagée lé meucap kaméng keunoe bak utak gob. Berarti tidak adil. Maka lebih baik tidak membalas. Nabi hana balah. Ka. Hana balah. Rupanya ibu yang berbahagia, rahasia ilmu Teungku meutuah kan? Rahasia ilmu. Rupanya meunyoe geutanyoe diilanya lé gob, meunyoe tanyoe merasa tidak bersalah, meunyoe tanyoe tasaba, tasaba, tasaba sabe, Allah geubri pahala kepada geutanyoe, jih mupaloe Allah. Nya, nyoe bahaya that. Nyoe kepada ureuëng tukang ilanya gob, ureuëng-ureuëng zalim, nyoe deungoe beugöt. Ha, oh, hana, kamoe hana zalim. Ha, supaya mubèk zalim maksud lôn. Ha? Deungoe beugöt. Meunyoe tailanya gob, bila ureuëng nyang geusaba, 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 maken geusaba, gobnyan maken geutamah pahala lé Allah, sedang geutanyoe orang yang menzalimi geubri malapetaka lé Allah. Rupanya Yahudi meunoe sakét. Nabi hana beungéh, Allah marah. Rupanya, meunyoe na ureuëng nyang menyakiti perasaan Nabi, Allah nyang marah. Neulom contoh laén. Pajan geucap ceulaka Abu Lahab lé Allah? Watée Abu Lahab ikheun ceulaka keu Nabi Muhammad, hana teupeh Nabi bak Allah. Maka ureuëng-ureuëng nyang ilanya Nabi uroe nyoe, artinya ajarannya dihina, dicaci, dizalimi dan sebagainya, nyan preh tanggal main, preh. Nabi Musa ipeulaku jameun lé Fir'aun. Nabi cit, Rasul Allah. Watée ka seb that geusaba, kiban keuadaan Fir'aun. Fir'aun asli, Fir'aun asli mudah geubantu lé Allah Taala. Peulom Fir'aun, Fir'aun second. Leubeh mudah. Walaupun ujeuen tidak akan hadir di Allah. Karena dalam perut dah na ujeuen. Hadirin berbahagia. Beungéh Allah Taala sakét Yahudi nyoe. Oh, ban sakét. Beuteupeue lé Nabi. Ya Allah, tak gak kan Nabi geutanyoe bu meudoa lé mandum tiga sepo lam até Allah. Ureuëng droe kamoe tem bangkét, ureuëng teumé kalon wajah Nabi ya. Meudoa. Ureuëng teumé kalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutak kan. Hana balah. Rupanya watée sakét jih, geujak. Geutanyong bak ureuëng nyoe, "Han, Yahudi nyang kayém-kayém meurudah ié babah teuh lôn nyan ho jih?" Hana leumah lôn. "Menurut informasi, sakét ya Rasulullah." "Oh, sakét?" "Hana meugerak lé. Hana meugerak lé." "Oh, meunan?" "Ya." Beudôh Nabi geujak u rumoh. Nyan keu lakée Nabi geutanyoe. Geujak u rumoh. Geujak berkunjung. Geujak kalon jih sakét. Watée trok Nabi u rumoh, Yahudi nyan meutata, ya, karena jih ureuëng salah. Ipike jih nyoe keuseumpatan Muhammad saja boh droe u rumoh. Hana pakai Nabi dah. Ha? Hana itu akai nyan Nabi. Rupanya ho geujak di tuan berbahagia. Geujaweueb ié bu, geutagot ié bu, majéh-jéh, geuteuk ruti lé Nabi Muhammad. Karena kan makanan orang Arab itu roti. Makanan pokok. Óh lheueh geuteuk ruti, geusuleueng lam babah jih. Óh lheueh geucok ié bu, geusuleueng lam babah jih. Ié mata jih ro, malée that-that keu Rasulullah. Ié babah ié rudah keu Nabi, nyan balasan Nabi keu jih. Nyang keujeuet Teungku meutuah nyang berbahagia, jameun Islam nyoe berhasil geudakwah lé Nabi, kon ngon ujong peudeueng, bukan dengan kekerasan, tapi dengan akhlakul karimah, dengan karakter Nabi yang mulia, dengan metode dakwah yang benar. Metode dakwah Nabi yang luar biasa, bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Nyoe nyang geutunjukkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ureuëng ramé galak kepada Islam. Ureuëng syiek nyang berbahagia, meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe nyang peugah-peugah keubajikan, nyang himbau-himbau aneuk muda beugét lam gampông, mandum gampông, berikanlah contoh yang baik kepada anak muda, supaya aneuk muda nyoe diikot, paléng kureueng malée geutanyoe. Meusti tatunjukkan bahwa judi itu haram.